Assalamualaikum sahabat, ini saya akan ngasih tahu cara mengobati batuk sahabat. Kebetulan di sini ada pohon pala di sini, tuh. Di sini ada pohon pala. Nah ini kita cari yang udah buah berbuah. Nah ini nih, kayak ini buah pala yang segede gini sahabat, udah bisa dipakai untuk mengobati batuk sahabat. Dimakan, kalau bisa seharinya habis 2 aja cukup sahabat. Nih bagus dibikin obat batuk sahabat.